aphan lapente bangso news channel along kelangbom Karbi Solangdo arat, Karbi Anglong arat atum aphan aphrangsi nelitum ahin pen kachesong kardom pajir bomlo. Lapente media korte atum nanglitum aphan kachopha ateng pen nanglitum ladak nangpale thek apot, KSA asai hem nangpale dun thek apot, kro kepar. Lasi ahok lo, kadokave ta chinilo, Karbi Anglong Solangdo arat theklong pronglo je pini anke 16 ni 16 an plengtanglo hunger strike, indefinite hunger strike Elangpi along. Labangso hunger strike ke lake isi genuine akachesong pusi nelitum ahin pen tame mathadunlo lapente support tame pidunlo lapente solidarity tame pidun bomlo. Lasi pini 16 days pleng-etlo, peacefully si chesong bomlo. Ingsamjin pensi nangchesong. Ingsamjin pen nangchesong bom sitame tove the-ang prin prele apor karjulong ateng pulote adap baji 3, baji 3 apor haladak kachesong asai along hunger strike dengbom la, laso adim along haladak police atum, raikom saikhi atum dampaksi, menmen to dampak pak det ya. Lun ta ale ase pathe-o pusi arju ponlong. Amatsi menmen to dampak amatsi haladak kachesong bom atum aphan, hunger strike dobom atum aphan tumpra damlo haladak. Anut anut therlo, haplo, intimidation lapente hile pen hile pet kanglok lahai ta arjulong lapente kangton kangthi, human dignity lahai langplotsi, lapente democratic space, democratic right, lapente human right, lapente civil liberty lahai langplotsi, police atum, raikom saikhi atum kachinek kaholo abangsi dak peaceful protest atum aphan lason a-TV pensi apply ronglo. Lasi labangke laso aputhak ke nelitum Karbi Lo Charli Asong, mate anparta nelitum Karbi Lo Charli Asong pu detlo, as a concerned citizen, as a concerned youth, as a son of the soil pu pensi nelitum labangke ningduk chepaklanglo lapente condemn lo. Lapente haladak so-arlo protester ta do, so-arlo sitame do. So-arlo protester atum do pulote ladies constable atum do nangpo lo. Ladies constable atum avepin pensi la ta ajo apor, lasi lahai sitame manhandling, kachinek kaholo, kachethur pon lahai sitame dolo pusi nelitum arju ponlo. Lasi lahai abangke eko unfortunate lapente strongly condemn lo lapente nelitum ningduk parpiklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council lapente Assam government atum aphan nelitum ahin pen ka-appeal abangke lason forceful pen kalidet ra, constructively, peacefully pensi kachingki kachethan pusitame lahai through democratic pensi non chesongbom atum aphan kachingkiji aphan bor-i pon asonte meparji pusi nelitum ahin pen tame mathadam. Lapente labangso PGR VGR kachesong ke lake non pu November lo, ajir ding alam lo. Lasi pini 16 days par-etlo. Haladak kachesongbom atum a-ok kerengno pen chenglok aning kevang, hospital sitame kedam nang batai batai dolo. Lasi halatum kachesongbom akorte atum aphan sitame, akorte ingjir atum aphan sitame medical assistance, medical support lapente haladak protection pidunbomji aphansi nelitum government atum aphan sitame, council atum aphan sitame choningri ponlo. Lasi non aphi-ong hadak chesongbom atum a-health abang aphi-ong heno onglo. Lasi council ahin pen sitame mate Assam state government pen sitame alanglitum aphan official response klardak alamthe alanglitum aphan pale serakji aphan, than serak, chepaklang serakji aphansi nelitum ahin pen sitame choningri ponlo. Lasi lalo, lasi pato hera ghotona abangke lake unfortunate lapente nelitum ahin pen strongly condemn lo, labangke avedet nangji pulo. Lasi peaceful protest peaceful hunger strike protest atum aphan ingsamjin pensi chingki chethan nangkoklo. Lasi mo kevangjilang arni lapuson avedetji aphansi nelitum ahin pen tame appeal lo lapente non media, social media bethe betha non nangko thekponlong je ha suluk sudak atomon kejapji ason angring do, lasi laso along abangke kadokave Karbi solangdo arat concerned citizen atum aphan sitame peace ke-maintain ji aphan, peaceful and order, ingsamjin pen kachesong ponji aphan, puthot ingsamjin kachesong continue ponji aphansi nelitum ahin pen sitame appeal lo, choningri padi krim lo. Lasi nelitum kachesong pini penap chunchedet athek nelitum ajak ading aphan kachesongji aphan nelitum chesik ponlonang. Lasi peaceful, democratic kachesong ave pensi nelitum dam nangpo pusi nelitum ahin pen tame choningri. Nelitum matha abangke, ini ke pini isi talks abang kehanglo ahok lo he. Sitame pini isi talks hanglo apot, pini isi talks abangke dokokpon pusi mathalo kadokave ta. Sitame dove apor ahut, dove adap apor ahut memen lapuson police atum tumpra damat ponthulap labangke manghu memelo he. Lasi labangke mo government atum rat athengno lamchak, sorry, lamklar abang chipite mesenji. Pini aphrangsi chorolo media akorte atum aphan, apor ateng pen tongsekot pen nangle thek apot, pini adap ilitum hadak pini kachetong theklong abang putin ta chinilo social media akai along along ke. Lasi halaso aputhak aphansi jasemet pen pherangke amei abang pini nelitum KSA hoi pen pherangke amei thapon ke laso aputhak aphansi thapon. Si neli men lake Jensing Timung, neli Karbi Lo Charli Asong kongchunbang, pu neli ardi abang ke nelitum vice president lo Central Committee. Lapen pu neli ri ar-e abang ke lake nelitum chinghon nai, ningje thenai, Sumit Timung, mai pu hai lo. Lapen adunthu abang ke Sar Chophong Kramsa, lata Central Committee AGS lo. Ako adunthu labang ta Kangthim Ingti, lata Central Committee member lo. Welbon Phangcho, lata Central Committee member lo. Si todap lason sede nangji aputhak government atum a-failure lo pusi nelitum a-KSA hoi pen tame pudun ingtunglo, ba anuttin a-Karbi sitame labangso akachesong ke lake genuine pusi anuttin ta ho-or pidunlo, mate bidi sori ta pidunlo, lapen jakong horang tame pidunbomlo. Seta pini kachingvaiji pu arni te ai, mate peacefully pen chingvaiji pu arni te ai si pini lason na angdeng an suluk sulak angdeng an nangvanpidet abang ke lake government atum a-failure binong lo pusi lake solangdo Karbi Anglong arat ta chinilo, ba nelitum ahin pen ta lasi jongponlo. Si ilitum India ke democratic country pu ilitum kachipu ke. Si lam ethe voice ke-raise ji aphan anta, government aphan anta voice ke-raise along situation anta longledet abang ke democracy aphan murder pu abang ke pini a-situation along abang ke thekpon longlo. Lasi itum mena alongri, mena peacefully pen kachesong, democratic aron ateng pen kachesong aphan anta pini lason angdeng an nangkevanpi abang ke ningduklo. Pen nelitum amaiphu pen ahin pen ke-ongdung alamthe abang ke paklangpon.